Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe kembali hadir dan berjumpa kembali dengan lôn dari Kabupaten Nagan Raya, langsung dengan Abu Laôt, berasal dari Kabupaten Nagan Raya. Malam nyoe memang cerah that. Saleuem keu rakan banmandum, dipat mantong beurada, nyang na di Aceh, nyang na lam peurantauan. Saleuem seujahteura, saleuem mulia, saleuem meurdehka limong boh watée, saleuem nyang that meusén keu ureuëng droeneuh banmandum. Dipat mantong beurada tiga tuan. Dah na tuwoe cit, saban sabe geutanyoe ureuëng Aceh, tameulakée bak Po teu Allah, seumoga para alim ulama nyang na tinggai sidroe sapat di ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe, tanoh aulia, tanoh keuneubah indatu, tanoh pusaka, seunantiasa ulama geutanyoe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Waalaikumsalam, saleuem seujahteura kembali kepada syedara lôn. Dan meunan cit seumoga rakyat Aceh dan bansa Aceh saban sabe geupeumudah sigala urusan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeulancar dalam beraktivitas, geupeumudah rezeki oleh Allah, senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Syiek putéh tuha muda, adoe ngon aduen, serta gurée lôn sapa dan lôn peumuliakan banmandum para alim ulama nyang na di ateueh rhueng bumoe Aceh. Nibak malam nyoe lôn tanggapi Roh Khem, Roh Khem. Video Syeki yang menyatakan diri droe jih selaku Presiden Aceh. Na lôn kalon meunoe video jih, hai kulakée secara langsung, hai kulakée gabong. Makai prak-prak. Padahai jih beusehat, beuhaba meunan. Syeki, sekali lagi, sik tekap bahasa toko. Sekali lagi, lôn sampaikan bak droe, lôn hana kutakot keu kah. Syeki. Beutôi kupeugah. Walaupun geurakan kah, Syeki. Hah? Jadi, sigoe teuk lôn sampaikan, bék maleng teriak maleng, bék lamiet teriak lamiet, bék bangsat teriak bangsat. Sebenarnya perjalanan kah nyan Syeki adalah hanya menyerang sebelah pihak. Tujuan kah adalah na tujuan tertentu. Uroe nyoe takeuneuk tanyong bak kah, teutapi kah seubeutôi jih nyang hana kateurimong peundapat gob. Nyang peureulée peundapat kah, Syeki. Watée kapeugah haba pih kadeusak-deusak. Kapaksa-paksakan dikeundak kah watée kapeugah haba. Han kadeungoe kah haba gob, maka jih palak lé gob. Hanya ureuëng-ureuëng bangai, ureuëng-ureuëng sabe pungo lagée kah nyang bantu heueng krue seumangat. Syeki, GAM independen, sakét. Seulama kah kapeugét siaran langsung, peue na kayue beudôh aneuëk bansa Aceh? Peue nyang ka keubeuruntungan aneuëk bansa Aceh? Peue na keubeuruntungan aneuëk bansa Aceh? Padum le ka kabantu lé kah? Kah ka ôk-ôk inai luwa. Peue na nyang ka kapeujuangkan keupada bansa Aceh dan rakyat Aceh, keupada putra-putra putri rakyat Aceh nyang le uroe nyoe peureulée bantuan dari ureuëng-ureuëng nyang peugah droe hebat. Bék an bansigom Aceh mantong. Daerah kah mantong. Gampông lahé kah, gampông tinggai kah, kah i luwa deungoe. I luwa Aceh. Teungku di Jakarta, oh. Padum droe na ka kabantu rakyat Aceh untuk kapeusejahterakan atau peue-peue nyang layak keubutuhan rakyat Aceh. Uroe nyoe nyan kapike lé. Peubeudôh aneuk bansa keu lagèe nyan, kiban cara aneuk bansa uroe nyoe beu udép seujahteura. Ci kapeugah, bèk kapeugah lé ku lembaga nyoe lembaga jih. Kon peureté-peureté kah nyang ikèe nyang beutôi jih ulawan. Kah hana yum bak kèe. Saki, nyoe tingkat kah beutôi hana yum bak kèe. Uroe nyoe dalèe kru seumangat, dalèe peugah prang, peue prang? Ha? Prang lam kamba. Timbak ngon aneuk kreh kah, ngon boh kah. Ha. Kah peureulèe teuteuntu nyang na sesuatu nyang hajat kah takheun disampoe 2024 nyoe. Meuho mandum nyan. Peue tabileueng. Kon teuteunak kah teubeutôi jih, teutapi peunyerangan kah nyoe seubeulah pihak. Persoalan partai lagèe kapeugah video nyoe. Ikèe hana urusan ngon partai nyoe, partai jih. Hana politik, ikèe netral. Hana politik ikèe. Nyang hana paih kusut bandum. Kon siblah pihak. Bandum kusut nyang hana paih. Karena lôn hana politik ureueng jih, ureueng netral. Mengkritik semua yang tidak benar. Nyan tugas lôn. Hana urusan kèe ngon partai nyoe, partai jih. Kuprak-prak hana kan. Jinoe kapeujuang beubeutôi keu aneuk bansa beu udép seujahteura. Bèk an tapeugah ban sigom Aceh, ha? Daerah gampông kah mantong ci kapeujuang. Bèk ôk-ôk inong kru seumangat prang nyoe prang jih, hadang nyoe tanggal 6, lheueh uroe raya hadang jih. Ikèe kumtaroh nyoe kah lagèe kapeugah haba ureueng. Han beurhasil kah? Peue peugah nyan? Paléng ureueng-ureueng pungo saban lagèe kah, tapi han beurhasil jih. Ikèe kumtaroh lom ngon kah. Keuneuk kalon nyali kah watèe kapeugöt peunghadangan teuh lheueh uroe raya. Lagèe kupeugah uroe nyan tanggal 26 lagèe kapeugah awai lé. Hadang nyoe, hadang jih. Kon nyan nyang peureulèe jinoe. Kon hadang nyoe, hadang jih uroe nyoe. Peugoe aneuk rakyat Aceh uroe nyoe. Peugoe rakyat Aceh uroe nyoe. Kon lagèe nyan cara. Nyan jak korban rakyat Aceh ikheun. Kah nyang meuuntông. Syeki. Syeki, syeki. Dalèe ka ôk-ôk inan luwa Aceh. Kawoe keunoe Aceh, kapeujuangkan keu rakyat Aceh bèk le peungangguran di Aceh. Bèk an ban sigom Aceh. Lam gampông droe kah mantong ci kapeujuang. Nyoe keuneuk kalon nyali kah. Barô kudeungoe bak kah. Uroe nyoe kah syeki sabé kakheun keu gob peungkhianat. Droe kah seubeutôi jih peungkhianat cit. Kakheun keu gob lamiet lom. Droe kah lamiet cit ban saboh rumoh lamiet, tujoh keuturonan lamiet. Kakheun keu gob kah uroe nyoe udép di miyueb payong NKRI. Kah saban cit, kèe saban cit udép di payong NKRI. Ikèe kupeugah keudroe. Lôn udép di bawah payong NKRI. Ha? Aceh mantong status wilayah negara kesatuan NKRI. Harus tanyoe tasadari, kon cara lagèe nyan tapeujak buet. Nyoe kapeugah lé kah bak video begini tu kon dipeue, kah kon dipeue lôn syeki. Kah kon dipeue lôn. Na boh kawoe u nanggroe, karok pasukan, ci kajak muprang nyoe na aneuk kreh tu. Saleuem lôn teurimong deungon lapang dada. Burak. Saleuem keu rakan di sinan banmandum. Kon deungon cara jih. Kapeujuang lé keu rakyat Aceh kiban cara uroe nyoe rakyat Aceh. Kon that peumanah rakyat Aceh. Padum kana keuntungan rakyat Aceh. Bèk an ban sigom Aceh, lam gampông kah mantong padum kana keuntungan seulama kah ka ôk-ôk inan. Peue nyang ka kapeujuangkan uroe nyoe keu rakyat Aceh? Dalèe kru seumangat nyoe, kru seumangat jih. Bukon ma keuh. Lamiet nyoe, lamiet jih. Droe kah nyata-nyata peungkhianat cit kiban takheun keu gob peungkhianat. Droe kah nyata-nyata lamiet cit kiban takheun keu gob lamiet. Hah? Droe kah syeki lamiet cit kiban takheun keu gob lamiet. Makanya pengkhianat janganlah teriak pengkhianat, maling jangan teriak maling, bangsat jangan teriak bangsat. Peugah keu gob lembaga nyoe, lembaga cit. Partai nyoe, ilôn sigoe treuk kuterangkan bak kah hai syeki bangai. Abu Laôt hana urusan ngon partai nyoe, partai jih. Urusan Abu Laôt kritik bandum nyang hana jeulaih. Keupeue ikei partai? Ho kuba. Nan cit rakan-rakan lôn nyang na inoe lagak, hana urusan kamoe ngon partai. Tapi keu kah kamoe partai. Nyang bagakan kon partai kamoe. Menghantam yang tidak benar. Bui luak that-that rukok. Nyang ban ilée, seki. Nampung sikit. Kan tajak seudeukah-seudeukah mita péng keu aneuk yatim keu nyoe. Na péng jak seudeukah-seudeukah keu aneuk yatim nyoe. Sinan péng tanyoe taseudeukah-seudeukah keu aneuk yatim. Doa. Beugeuteurimong amal geutanyoe, ibadah geutanyoe, peue nyang tapeujuang lé geutanyoe nyang jroh. Hana kacok kah cara langsong lom bak bèk keudeh. Ureueng ka jeuet gabuk that. That na tu. Ilong tu saja aku. Uneuk kalon kah. Oh, ka peugah keu takot keu lôn. Meuikei cit tam takot kah. Peue peugah nyoe jih. Ikei beurangkajan jih kajak keunoe pakai. Tam takot kah. Bukan aneuk buah kah, tam takot kah keuti. Tak lé peugah prang bak media, peue muprang. Keunoe Aceh woe, peugah prang, nyoe na aneuk kreh tu. Lé peugah peujuangan, ci peujuangan keu rakyat lé. Pengkhianat teriak pengkhianat, peugah peujuangan pengkhianat. Lé peue? Em tadeungoe, alah tidak level. Dekat bahasa toko. Ikah seulamat aneuk bansa. Ikah daleh hadang nyoe hadang jih. Ikei kum taroh lom ngon kah. Hana meuhasé. Han beurhasil. Pakon? Memang han beurhasil lah. Oh, watèe ka gob kamoe pupuk, peue ka kheun lé kah lagèe ureueng nyan. Tanggong jaweueb keudroe maséng-maséng. Peuglah droe. Beupané peucaya gob. Hanya ureueng bangai, sabe-sabe bangai lagèe kah, sabe-sabe pungo lagèe kah. Sabe-sabe jawai, sabe-sabe ka putôh urat saraf. Nyang keu nyan, hidup Syeki, mantap Syeki. Udah mantap. Bukna. Uroe nyoe kah pengkhianat, ha? Ka lawan pengkhianat sabe-sabe, oh, ka lawan politik awak nyoe. Ikon nyan cara peugoe rakyat Aceh. Slow mantong Syeki. Hana beungèh ka peugah keu lôn, bak siaran langsung kah. Adak beungèh pih jeuet kah kèe. Kuhalangi niat-niat kah tadi. Hana nguya. Keu nyan jih nyang peureulèe uroe nyoe. Uroe nyoe rakyat, ha? Meunyoe hana troh, hana peue jak peugah haba. Na anggota kah meuseujid? Na anggota. Meunyoe hana sép keu anggota kah, hana peue jak peugah nyan. Mantong. Tapi suatu saat senjata tuan akan makan tuannya. Ka tu'oh kah jadi pemimpin? Ka tu'oh. Peue makna, padum boh syarat untuk menjadi pemimpin? Keuneuk peugöt saboh pasukan, padum boh syarat? Ka bina, ka beunahi ilèe. Barô jeuet ka peugah haba. Barô ka pakat aneuk bansa. Kiban cara pakat aneuk bansa? Perjuangkan keadilan di Aceh, kebenaran. Persoalan agama. Ikot cit ka peujuang seubeutôi jih keu agama. Cara jih nyan. Kan cit ka peugah. Agama adalah tergantung kepada diri kita sendiri. Adak tapeugah that hai adoe, hai aduen, bèk ka reuloh agama. Dak taklik-klik that tanyoe-tanyoe itu na. Bak droe bandum wajéb tapeuingat, tapi bandum bak droe. Maka jih ketika wujud geutanyoe membenci geutanyoe, maka wujud tanyoe tidak akan pernah bersatu lagi dengan jiwa raga tanyoe. Nyan model-model kah. Kaluwa ikalon lé wujud. Jadi sehingga wujud dalam tuboh tanyoe keluar dari jiwa raga tanyoe. Maka jawai tu. Ka keu meulumpoe. Ka kheueh meulumpoe sabe di Siang Bolong, Seki. Hon lé kru seumangat. Bék kram-krum peugah haba jih, Seki. Beuseuhat. Oh, watée ikah seubeutôi jih han geudeungoe peundapat gob, nyoe peundapat kah nyang peureulée. Igob teukadang puhai cah gob. Igob keuneuk bi saran. Ikah jeuet cit kabi saran keu gob. Watée dibi saran keu kah hana kadeungoe lagée ureuëng nyang bangai kah. Kan tajak seumayang-seumayang keudeh. Cét ôk-ôk jeuet itam lom. Kon taseumayang-seumayang, meuratéb-ratéb, peugoe aneuk bansa na cara laén. Peujuangkan keu bansa nyoe, keu rakyat lé. Kiban cara bék le peungangguran, nyan nyang tapike uroe nyoe. Peue prang, padum na keuntungan di muprang nyan. Ngon soe muprang. Peue nyang taprang uroe nyoe? Jih ka lheueh prang baroe kan, peue na hase? Peumerdekakan rakyat ilée. Barô mampu taseumike peue-peue nyang patôt tapike ukeue nyoe. Nyan nyang peureulée. Lawan peungkhianat kah pun peungkhianat Seki. Peue peugah lawan peungkhianat? Saban awak kah. Pakat lawan peungkhianat kah mantong peungkhianat. Peugah teuh keu gob peungkhianat. Lawan kabeh jeuet keu lamiet kah mantong lamiet. Ka udeb di payong NKRI kah mantong di payong NKRI cit, ikée lam payong NKRI cit. Ban saboh rumoh cit nyan. Sabe lagée kah. Maka jih ikée hana kukheun keu gob lamiet. Pakon? Hana kukheun keu gob udeb di bawah payong NKRI. Hana kukheun keu gob udeb di bawah payong Indonesia. Hana kukheun keu gob udeb lam merah putih. Karena droe kheueh mantong KTP nyan. Nyan tucoe kah kapeugah haba basa Indonesia ngon tukoe. Ngon tucoe kah nyang geupah lagée lôn peugah malam nyan. Kacok tanoh meupadum boh guni, peugét lé thon rin. Angkat ju inan. Gubernur Aceh Merdeka, taulang lom. Kah Presiden Aceh Merdeka, thét palang lé thon rin. Daleh merdeka-merdeka bak babah peungkhianat, teriak peungkhianat. Tho ngon hana galak merdeka, bandum galak. Cuma nyang hireuen kupike pasai peungkhianat, teriak peungkhianat. Kheun keu gob udeb di bawah payong NKRI. Droe cit ureuëng ngon kheun keu gob bawah payong NKRI pih udeb di bawah payong NKRI. Mata péng NKRI, KTP pih NKRI. Nyoe meujak u luwa pih pakai paspor NKRI. Bahasa pih nyang kapeugah haba ngon cucoe bahasa NKRI, bahasa toko. Mau ke mana cucu? Meunan lé Syeki. Keu beutôi-beutôi jih kon beungéh keu kah Syeki. Beungéh keu kah pasai kah watée kakheun keu gob peungkhianat, droe kah sabe peungkhianat. Watée kakheun keu gob politik begini begitu, padahai droe kah meupolitik. Abu Laôt nyoe hana urusan ngon politik, hana urusan ngon partai. Netral. Hana urusan ngon partai nyoe, partai jih. Kon nyan urusan jih. Urusan menghalangi yang tidak benar. Urusan menghalangi ya ureuëng-ureuëng yang ingin mengorbankan rakyat Aceh demi kepentingan pribadi. Meuploh ribée, roh tan teuh lom, meuploh ribée ka maté rakyat Aceh. Soe tanggong jaweueb uroe nyoe? Lom kan? 18 thon kan? Harab tamong 20 thon. Hana lom. Tanggong jaweueb lé kah? Boh jinoe kah ka lheueh ka ikrarkan droe, ka lheueh ka deklarasikan droe seulaku Presiden Aceh. Hana lé payah ôk-ôk bak media kah, hana lé prak-prak aneuk media. Tinggai kawoe keunoe Aceh, tinggai kapito teuh. Tinggai kapeuék bendera lé kah. Tinggai kaubah warna kantô gubernur lé kah. Peugét ju inan, palang. Kantô gubernur Aceh Merdeka peugét. Nyan rata rumoh sikula ka peurintah aneuk buah kah. Kayue tuléh inan, kayue ubah cèt warna. Rumoh sikula Aceh Merdeka, bandum kayue peurintah bak aneuk buah kah. Ka ujoe sigoe. Nyan peue cit peugah droe, deklarasikan droe presiden Aceh uroe nyan. Trok bak gubernur jeuet ka pinah lé kah inan. Ka peugah droe presiden Aceh. Hai patéh jak kah keunan treun na. Ngon aneuk buah keuh. Tuléh inan bak kantô gubernur, bak kantô DPR. Tok-tok dada lom kah, presiden Aceh peugah droe kah lom. Di tiep-tiep geutanyoe ka taikrarkan droe, tadeklarasikan droe, tapeugah droe presiden Aceh. Hah? Raya biasanya. Jeuet ka pitoe lé kah mandum, ka singkirkan mandum, peuduek ateueh aneuk buah kah mandum na. Sinyoe gubernur Aceh Merdeka, sijih wakil gubernur Aceh Merdeka, sinyoe geuchik Aceh Merdeka, sijih sekretaris Aceh Merdeka. Dalé Aceh Merdeka peugah keu gob peungkhianat, droe kah peungkhianat. Hana takot keu gob. Gob tai takot kah, cuma hana tapéh lé. Ikah idéh ka ôk-ôk. Igoe ôk-ôk inoe di Aceh. Kon lagèe ka ôk-ôk. Ikah demi kepentingan untuk jak poh aneuk bansa lom. Le that ka maté keureubeuen lom. Darah meukuba ateueh rhueng bumoe Aceh. Le rugoe hareuta rakyat Aceh. Le rugoe sumbangan rakyat Aceh dilèe. Rumoh, hareuta beunda, nyawöng ngon darah rakyat Aceh. Le that keumiak peurugoe lom sigoe teuk. Ka jak lét asèe-asèe keudeh. Keu jak piléh boh sidom keudeh. Ka teuk ka gupai-gupai jok geumpeueng kawé. Ikam eungkôt-eungkôt. Glah keu teuma bu, hana payah bloe teuma bu. Taulang keupada dasar bunoe lom. Jangankan bansigom Aceh, putra gampông desa kah mantong cit ka peujuang lé. Nyan nyang peureulèe. Ci peujuangkan nyan lé. Ubang ka berhasil ka peujuangkan nyan, nyan ka berhasil ka. Nyoe dalé prak peujuangan peungkhianat, teriak peungkhianat peugah peujuangan. Peue peugah peujuangan? Peue juga. Hana takot juga. Kée beutôi takot ka. Peugah keu gob hana tipe kah. Kée kon tipe kah. Kah tipe barô kée lom. Nyan ban ilée sakét. Itu cit takot kée. Pakon, demi menyelamatkan rakyat Aceh bèk teupeungaruh deungon ureueng-ureueng nyang peureté-peureté modern kah sakét. Akhé buet peue nyang teujadi singoh? Keureubeuen rakyat Aceh, maté rakyat Aceh, syahid rakyat Aceh, yatim aneuk jih. Soe jok eumpeuen takue, ikah dalé kakira eumpeuen takue aneuk ngon peurumoh kah. Igob ka yatim tan lé kira, tan lé kira sapeue. Kah ka meuuntông, lagèe nyang ka lheueh teujadi. Muprang dilèe baroe kon dayang. Yatim aneuk gob, nyan hana sie ngon itimbak lé GAM ilèe lom. Itimbak lé panglima pih teumasé. Kedua belah pihak menyerkam bangsa dan rakyat Aceh. Muphom kah? Pakon? Dikarenakan nanggroe konflik. Maklum, salah sasaran. Saling salah sasaran. Meunan ju tanggap. Bubur telah basi. Nasi telah menjadi bubur. Bubur telah basi. Takdir telah menyatakan sedemikian. Takam bahasa toko lom. Ka keuheundak Allah. Hai kalon lé Allah. Geupeuron tsunami. Belumkah sadar? Geujok saboh tanda oleh Allah. Geubri thèe lé Allah. Piôh siat, ka salah jalan. Bak bacut teuk ka salah jalan. Geucukéh teuk kawat sikrek nyan pih kawat alôh geucukéh pih. Tarek kawat alôh geuh, kontak bansigom Aceh. Pak. Nyan hana sie korban watèe konflik. Dari masa DOM. Ureueng nyoe keuneuk korban lom ureueng Aceh. Keuneuk rô darah ureueng Aceh lom, ka jak lét ma keudeh kah. Tapi. Kon lé nyan cara jih. Karena ijah tanyoe pasai ureueng meupolitik lawan politik. Peugah keu gob pengkhianat, ureuëng jih pengkhianat. Kheun keu gob pengkhianat, padahai demi kepentingan politik masing-masing. Meunyoe lôn terus terang, lôn tidak ada kepentingan politik dan tidak ada kepentingan pribadi. Dan lôn netral, tidak ada kepentingan partai nyoe, partai jih. Saya netral, tidak ada urusan dengan partai manapun. Yang tidak benar, saya kritik. Si, dekat bahasa teuko lom. Mapeue tujuan cit tahu lôn? Tujuan lôn menghalangi yang tidak benar. Yang lain nyan, itu rahasia saya sendiri. Tak perlu anda tahu. Takak bahasa teuko lom. Hanya saya yang tahu. Anda tidak usah tahu ke mana arah dan tujuan saya. Si takak dong bahasa teuko lom. Yang inti, bék gara-gara demi kepentingan awak kah. Kayak bahu aneuk bangsa dengan kesesatan. Kayak bahu aneuk rakyat Aceh dalam kesesatan awak kah lé. Le that kurban roh taulang lom nyan, tapi hana hase rakyat Aceh. Yatim aneuk, meuninggai aneuk, tinggai ayah, meuninggai ayah, tinggai aneuk. Meunan-meunan keuh nyang ka teujadi baroe keunoe. Nyang cok keuntungan soe? Buya duek teudendeng, buya tamong meuraseuki. Ureuëng silik-silik darah bak ujong peudeueng nyang cok raseuki. Ka jeuet ibrah ka nyan nyang asli. Nyang meunan cit singoh. Le ka teujadi. Uroe nyoe pike uroe nyoe bék buya duek teudendeng, buya tamong meuraseuki. Nyan neupike. Ureuëng kleueng uroe nyoe dipe, thuk icatuk manok lam gampông, diwoe u gampông droe lom. Pike sayang keu manok daripada keu kleueng, bék sayang keu kleueng daripada keu manok. Beumuphom lé. Ka pike ka sayang keu manok, bék ka pike sayang keu kleueng. Muphom. Hana muphom ka? Nyang lôn sampaikan hana muphom ka? Ngotot kah ingin jak peuraba aneuk bansa Aceh untuk kepentingan kah? Seki. Peugét saboh program kiban cara rakyat Aceh bék lé udeb peunoh peunderitaan, bék lé udeb lam gubuk-gubuk derita, sé, bék le that lé peungangguran, han ék tapeujuang bansigom Aceh, tapeujuang éh gampông droe mantong maséng-maséng. Nyan pun ka raya tuwah. Nyoe dalé peujuangan lampéh buet ngon cara langsong lamiek teriak lamiek ulak keu gob. Pengkhianat, teriaklah pengkhianat keu gob, hadang nyoe hadang jih, óh jihadang kah deuh ka payah plueng kah. Alah hai Syeki. Pike hana kacok watée kulakée gabong dara langsong ka babek keudeh. Saja aku peugét kra aku, kuyue cok bunoe. Saja aku peugét kra, panah ka. Aku deungoe ka kheun keu gob lamiek, padahai ka lamiek, aku deungoe ka kheun keu gob, ha? Pengkhianat, padahai ka pengkhianat. Óh kudeungoe ka peugah jak hadang ureuëng. Tanggai 6, lheueh uroe raya. Lheueh uroe raya jih. Rot kukhém, rot kukhém lôn. Paih lagée peureséh uroe nyan. Ikah ka geureutok sép ma tu. Gob kayue hadang. Peugon banta hadang si pulang, hadang si pulen, hadang nyoe, hadang jih. Oh, tengok bak kah soe tanggong jaweueb, tanggong jaweueb maséng-maséng droe ka peugah. Nyan nikheun. Nyan kon peumimpin nikheun. Ka teupeue kah peumimpin? Syeki. Keutika tanyoe tarekrut ureuëng, tayue hadang nyoe, tayue hadang jih, ataupun taunjuk rasa umpamanya, tanggong jaweueb peunoh oleh peumimpin. Harus siap pemimpin itu berkorban kepada anak buahnya. Ketika pemimpin mau berkorban kepada anak buahnya, maka anak buahnyalah yang menjadi anti peluru pemimpinnya. Muphom, Syeki? Jangan biarkan anak buahnya terluka. maka anak buahnya tak akan pernah menginginkan atasannya terluka. Muphom takat bahasa teupo? Muphom situ? Dirikan pagar yang kokoh. Pagar itulah anti peluru, supaya peluru itu tidak tembus ke dalam rumah untuk menyelamatkan pimpinannya. Muphom situ? Peue anti peluru? Itulah prajurit-prajuritnya. Nyan anti peluru. Ketika anti peluru itu tidak bisa kita pupuk, tidak bisa kita benahi, tidak bisa kita bina, maka dia akan balik menyerang pimpinannya. Apa? Mampu tapiké nyan? Ha, mampu. Abang tu. Makajih, peugét pageue, beugét beupadat that. Meunyoe hana gét peugét pageue, hana padat peugét pageue, maka hancurlah bangunan, anda pun yang akan jadi sasaran. Takat basa teupo. Meunyoe gét tapeugét pageue, pageue nyang keu aneuk buah tanyoe. Nyoe gét tapeugét pageue nyan, ya, musoh tak akan bisa lolos. Hana, han berhasil jitamong lam rumoh geutanyoe. Peumimpin kon wèk-wèk aki mantong, nyang maté aneuk buah. Maka jih peugét lah pageue beugét. Bèk roboh. Meunyoe hana peugét pageue, teungoh mangat wèk-wèk aki, hanco pageue. Atasan teuti. Habéh santeng, jiseurang atasan droe jih. Na padum-padum boh syarat nyan, hana jeuet tapeugah lé syarat nyan. Watèe ka tiru, tapi hana kapeubuet. Watèe ka tiru, hana kapeubuet. Dalèe ka kru seumangat bansa Aceh, beudôh bansa Aceh. Nyan babah tapi. Kru seumangat, beudôh bansa Aceh. Nyan babah ka tapi. Bangkit bansa Aceh. Perjuangan Aceh merdeka lawan pengkhianat bansa Aceh. Kah pengkhianat? Sakét. Lawan Lami. Kah Lami? Sakét. That na. Dukong Syeki keureubeuen lom. Jeuet na raseuki Syeki beuh. Ho ka rakyat Aceh neudukong Syeki. Nek hadang pupu mana, engka maté meutu jih. Keu kana untông Syeki. Yum darah awak kah. Yum nyawöng awak kah. Nyang kenyang beureulék laén tu. Yeh ka lheueh. Nyang ka lheueh lé. Rasa penyesalan kemudian hari tak ada gunanya. Tekat lom mata teko dikrek-krek. Peuék bendera pruet rakyat lagèe lôn peugah bunoe. Pageue beugét nyan. Ci ék keudroe nyan lôn. Meunyoe rakyat mantong hana ka peuék bendera rakyat. Dan lé ka peuék-peuék haba kah mantong. Bai peugah, hidup Syeki, mantap Syeki, nyan perjuangan hai. Pretok perjuangan ulôn politik. Kuat juga. Ka hana takot nyan. Kau tu, tai takot ka. Cek tahu ke kan, bukan buah kah tahu ke. Ai, prang, prang, hana bai prang, boleh bawa komentar, ai, tu. Minum air putih biar sehat selalu. Nyan peureulèe lé Syeki. Bèk boh putéh laju. Dudoe tanyong bak dokto. Ié putéh keu jih. Puwoe silitè simalam, jeuet sehat. Nyoe daleh kab-kab boh putéh. Kreueh, kab boh putéh. Kab boh putéh jih meuwatèe. Ha, hai, jeuet keu ubat cit boh putéh nyan. Nyoe daleh nyan ka promosi boh putéh. Ono kheueh nyang dapat lôn sampaikan. Lôn akhiri, dan sigohlom lôn akhiri, Lôn sampaikan kepada bangsa Aceh dan rakyat Aceh, bansigom Aceh, baik pun nyang na lam perantauan. Sahabat-sahabat lôn nyang na lam perantauan. Ureueng laén meunan dak peugah. Hai deungoe. Ureueng lagèe ureueng model-model Syeki pane na dak peugah. Nyoe khusus sahabat lôn nyang na di luwa Aceh. Dan juga kepada rakyat Aceh, penerus generasi bangsa yang akan menyelamatkan harga diri dan martabat Aceh, marwah Aceh. Nyoe beugöt that neusimak. Bèk sampai terperdaya dengan ureueng-ureueng yang meneriakkan pengkhianat kepada orang lain, padahal dia sendiri pengkhianat. Yang meneriakkan kepada orang lain maling, padahal dia sendiri maling. Yang meneriakkan kepada orang lain bangsat, padahal dialah bangsat. Yang meneriakkan orang lain mengorbankan orang lain, dialah yang ingin mengorbankan kalian-kalian semua untuk demi kepentingan pribadinya, demi kepentingan keluarganya, untuk mendapat hasil dari nyawa darah rakyat Aceh. Tidak lebih dari itu. Jangan terpengaruh. Kalau terpengaruh, silahkan hantam terus. Ka yatim aneuk kah teungoh jok, hai jok, jok bu kadang lagi. Fitnah. Bèk lé peuyatim aneuk hana mo tangoh. Maté konyol keupeue geuh. Tapi meunyoe maté demi keuntungan untuk marwah bangsa, untuk marwah nanggroe, untuk marwah jati diri geutanyoe, untuk mengembalikan peue nyang ka gadôh, nyan wajéb neumaté demi keu agama, wajéb neumaté. Nyoe reuncana keuneuk jak maté-maté bak ureueng kheun keu gob peungkhianat, jih peungkhianat. Peungkhianat jak hadang peungkhianat. Nyang ék jak, bah jak deh. Nyang geupeureté-peureté sabe pungo peureulèe, 2024 nyan. Cit keunan tujuan nyan. Hana laén, ipeugah dumpeue jeuet, icéh han keupatéh. Peutuho nyan arah tujuan Syeki nyan. Bèk tapeugah rakyat Aceh. Maku jeuet tamumiléh Abu Laôt. Icéh hana kuyue mumiléh awak kah, hana kutham. Abu Laôt tidak melarang rakyat Aceh memilih, tidak melarang tidak memilih. Suka-suka sendirilah. Mau pilih pemimpin 2014, 2024, silahkan. Tidak mau pilih, silahkan. Mau ikut pemilu, silahkan. Mau tidak ikut, silahkan. Itu hak anda masing-masing. Bukan hak saya melarang, bukan hak saya untuk menyuruh. Si takap kata kolong. Hana tatham. Ada tatham piléh cit. Hai lagèe kheun Syeki meunoe, bubèk meunang lé. Bèk saboh-saboh bubèk meunang, ban bandum partai, citra tiga. Lagèe nyan. Tapi hai deungoe rakyat Aceh, teutap na nyang piléh. Adak hana le meubacut. Adak hana bacut meusti keumpat, na cit. Hana patéh neukalon deungoe 2024. Adak dihadang that hana maté, mampu hadang aneuk dua aneuk. Cit meutuh droe nyan roh nyan. Nyan pih ka peucah awak nyan. Di masa unjuk rasa awak nyan. Tem tumpah Syeki na. Hana woe-woe lé bah na. Ini tumpah demi Allah, hana woe-woe lé bah. Inan tu bak unjuk rasa nyan. Hana woe-woe lé. Im tumpah demi Allah watèe nyan. Hana woe-woe lé bah. Nanti dong tumpah tu nyan. Tumpah hai mak tumpah. Syeki. Ureueng ka jawai. Ureueng ka stres. Pengaruh tu rakyat Aceh, jikurban rakyat Aceh. Ma nyang teupengaruh-pengaruh hantam ju ureueng. Galak-galak droe. Sekali lagi saya nyatakan, mapu droeneuh Abu Laôt na meumiléh. Peue jeuet meumiléh kamoe rakyat. Bagian. Terserah droe masing-masing. Saya tidak melarang untuk golput dan juga tidak melarang untuk memilih. Mau pilih, mau tidak pemimpin ke depan, itu hak rakyat Aceh masing-masing. Kalaupun dilarang, tidak mungkin sanggup. Contoh saya peugah, watée masa konflik, bubék berhasil pemilihan watée nyan, watée pemilihan Pak SBY, teuingat lôn. Peubeureutoh beudé. Kamoe tui meusong deh. Sampai seurang ngon heli. Tui meusong. Mai pu beuralih panglima. Sesuai dengan perintah panglima, tanyoe tajak bôh lah. Ai nanggroe konflik watée nyan. Ma jinoe ka damé, ka meusyedara mandum. Hana karu-karu lé. Ho ka gata hana karu. Presiden meunang cit. Adak tapeubeureutoh that beudé. Adak tateumimbak that ban saboh donya. DPR meunang cit. Bupati na cit dipiléh lé rakyat. DPR na cit piléh lé rakyat. Presiden na cit piléh lé rakyat. Nyan uroe meumiléh, peubeureutoh beudé lom. Makon sép bangai, tak klik-klik jinoe. Barokon peubeureutoh beudé teungoh meumiléh. Keu rumoh hidong, teuh peubeureutoh beudé. Keudeh bak TPS deh hidong. Tueng peubeureutoh beudé inoe. Hidong bak TPS jak meumiléh. Nyoe hai nyang peugah. Jak hadang tujuan peubeureutoh beudé, bék na masyarakat nyang meumiléh meusidroe watée nyan. Peubeureutoh beudé, watée konflik. Kon itôb pintoe nyang ka itiara, keudeh bak TPS iplueng, jak piléh. Tueng beureutoh beudé, iplueng bak TPS, tôb itôb ideh. Itôb keureutah bak TPS. Inoe peubeureutoh beudé, ideh ka iteumeutoe. Piléh peumimpin. Jinoe teuk Syeki peugah nyoe peugah lé, hai tadeungoe. Pajan kamoe prang kah Syeki dan lé ideh di Australia lé. GAM jinoe kah ka boh nan droe GAM inong pidon. Watée masa Bang Irwandi. That na. Peugah teuk droe juru bicara GAM nyan. Di Australia kah ka meuranto. Hana sapeue peugah ureueng nyan. Peue peugah nyoe jih. Idok ka lheueh geupeubuet na. Uroe meumiléh, uroe meumiléh presiden, peubeureutoh beudé. Ban sigom Aceh hana salah lôn teuh. Kamoe Naga. Ka itôb pintoe masyarakat. Ka itiara masyarakat. Ibuka pintoe, tueng beureutoh beudé, ibuka pintoe masyarakat, keudeh bak TPS iplueng, tup, itôb trok keudeh peumimpin. Itôb keureutah jeuet meunang presiden atau untuk DPR. Peue peugah nyan? Ka jinoe, ma peugah eunteuk gob watée ka damé meungaku-ngaku droe GAM. Dan ureueng nyang peugah nyan meungaku-ngaku droe GAM, GAM sudah tidak ada lagi. Berakhir MoU, telah menyerahkan diri dengan sukarela. Gob beudé, potong senjata. Itulah namanya disunat kembali. Ikoh ujong boh lom. Makanya disebutlah KPA, Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai NKRI. Indonesia merdeka. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, Indonesia. Tak galak dia betul. Nyang keuoh nan ilée nyang dapat lôn sampaikan, rakyat Aceh nyang lôn banggakan, nyang lôn cintai, nyang lôn muliakan. Bersatulah demi untuk kebenaran dan keadilan. Jika kita bersatu, maka kita akan kuat untuk menghancurkan kezaliman dan kemungkaran nyang na di bumoe Aceh, dan untuk menghancurkan ureuëng-ureuëng peureté-peureté nyang akan mengkhianati rakyat Aceh, nyang akan menzalimi rakyat Aceh, nyang akan menzalimi agama-agama Islam di bumoe Aceh. Nyan nyang peureulée lé. Nyan nyang harôh beusatu lé. Hancurkan, patahkan orang-orang yang zalim. Jangan melakukan anarkis kalau tidak ada alasannya. Peuseulamat droe nyan peunteng cit. Jika kita bersatu, maka tak akan kekuatan yang mampu untuk meruntuhkan kebenaran dan keadilan. Tapi meunyoe geutanyoe meusaboh, mampu meusaboh dak muprang, keu nyan kèe maksud kèe. Teuk ladôm laén paham, jangan salah pemahaman. Yang tujuan saya adalah bersatulah rakyat Aceh yang saya cintai untuk melawan kezaliman dan kemungkaran yang ada di bumi Aceh. Kalau ada, korbankan jiwa raga tanyoe demi kebenaran dan keadilan di muka bumi Aceh. Aceh nyoe ka tapeugah lom tu, panyang tu. Ka tapeugah, ka lheueh tapeugah tu. Cukup keuramat lé jameun hai, rhot tapeugah lom nyan, cukup aci tu, tiga-tiga tapeugah tu lom taulang. Ithé, tapi uroe nyoe, droe keudroe uroe nyoe nyang peuanco, nyang peukabeh, jati diri droe hana lé, maruah droe hana lé. Daleh teupeungaruh ngon ureuëng-ureuëng kheun lamiet keu gob. Taturi-turi ureuëng nyan, keu hana taturi. Nyoe si pulan, nyoe si pulen, jumoh nyoe, jumoh jih. Watée kheun keu gob lamiet, padahai jih droe lamiet. Watée kheun gob peungkhianat, padahai droe jih peungkhianat. Lôn ulangi sigoe teuk, maléng teriak maléng, bangsat teriak bangsat, haram jadah teriak haram jadah, munafik teriak munafik. Nyan nyang berlaku uroe nyoe. Demi kepentingan pribadi, maunya mengorbankan rakyat Aceh seperti dulu lagi. Ka seb tarasakan. Kiban cit uroe nyoe meusaboh rakyat Aceh. Keupeue meusaboh droe? Keureuja-keureuja jih lom. Mita nafkah. Nyoe na gangguan-gangguan nyang akan jak reuloh agama geutanyoe, agama Islam di muka bumoe Aceh, talawan. Nyan nyang peureulée. Nyoe na keumungkaran, singkirkan, hancurkan, lumpuhkan. Nyoe nyang peureulée beusatu ilée. Kon beusatu keu seumangat bansa Aceh beudôh jak cok Aceh Merdeka lam Facebook. Peugah teuk gob lamiet NKRI, peungkhianat, udeb di bawah payong NKRI, udeb di bawah payong, udeb di bawah merah putih, udeb di bawah Pancasila, lé peugah pukimak awak nyan kajak peugah keunoe. Padahai droe awak kah saban cit. Maka jih Aceh adalah mantong lam pingkeng tadi. Iban takheun keu gob, ngacak diri sendiri dulu, taka bahasa toko lom. Lheueh droe teuh takheun keu gob, udeb di bawah payong NKRI, sedangkan keluarga tanyoe bandum di bawah payong NKRI. Lôn keudroe, ha, lôn keudroe, ha, di bawah payong NKRI cit. Wajarlah lôn kheun sigoe-goe, "Indonesia Raya, merdeka, merdeka, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku." Beutôi deh, ya. Tarék ilée lagu jih saboh teuk. Indonesia, merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatmu. Nyoe bukon syeki. Na palak watée keu jeuet lagée nyan. Kheun lé keu Jawa, inong kah pih Jawa, syeki. Kiban takheun, udeb di bawah, jeuet keu lamiet Jawa. Oh, tadeungoe video kah syeki, peugah lé Aceh lamiet Jawa. Kah ka meukawen ngon Jawa? Hana meu'oh, ta 'oh tigam tuha nyan. Tieb-tieb goe takheun keu gob, talhôh droe lé. That ramé ureuëng Aceh meukawen ngon awak Jawa. Takheun teuk keu awak Jawa, seb bangai ureuëng. Ata Jawa mita, keu Jawa ikheun. Hai syeki, lôn pernah kupeugah ilée. Yang hidup di bumi Aceh, siapa pun dia atas nama umat muslim, itulah rakyat Aceh. Batak kah, Jawa kah, Padang kah, yang hidup di bumi Aceh, Aceh semua. Atas nama umat muslim, Aceh semua yang hidup di bumi Aceh. Meunan cit ureuëng Aceh udeb di Jakarta, atau udeb di Jawa. Ka itamong ureuëng Jawa até, ureuëng Jawa bandum. Ngerti? Orang Aceh yang hidup di Jakarta, hidup di lingkaran Jawa, berarti disebut orang Jawa. Orang Jawa hidup di bumi Aceh, dia juga orang Aceh. Kiban takheun nyan. Kiban cara awaknyan beujeuet tatarek untuk sama-sama tapejuangkan keadilan, tapejuangkan kebenaran, tahancurkan kemungkaran, tahancurkan kezaliman. Sama-sama Jawa ngon Aceh yang ada di Aceh. Bukan kita menghina satu sama lain. Sebagian kadang menyatakan, "Beginilah Jawa, begitulah Jawa." Tapi orang Aceh, orang yang menghina Jawa, cari tempek orang Jawa. Setan. Awak kah? Kiban takheun. Makanya sebelum kita menghina suku lain, hai kalon, nyoe si kalon terjadi. Ngacak dulu wajah kita sendiri. Karena sedangkan orang yang menghina suku lain juga mencari istri untuk dijadikan istrinya suku lain. Contoh, kita hina orang Jawa. Orang Aceh hina orang Jawa, umpamanya. Tapi istrinya orang Jawa. Orang Jawa misalnya hina orang Aceh. Hah? Suaminya orang Aceh. Atau istrinya orang Aceh. Gimana ya? Oke, janganlah saling menghina. Bagaimana kita mempersatukan bangsa yang hidup di bumi Aceh, Batak kah, Jawa kah, semua suku yang hidup di Aceh atas nama umat Muslim, semua mereka adalah rakyat Aceh dan bangsa Aceh. Saudara-saudara kita, ajak mereka bersatu dengan suku kita. Juga mereka akan mengajak kita bersatu dengan suku mereka untuk memperjuangkan kebenaran dan keadilan, untuk meruntuhkan kezaliman, meruntuhkan kemungkaran, meruntuhkan orang-orang jika ada menghancurkan umat Islam di bumi Aceh. Nyan nyang peureulée uroe nyoe. Seki. Bék an ban sigom Aceh lé. Gampông kah cit ka peujuang. Untuk pemuda-pemudi, oh noe keuh nyang dapat lôn sampaikan kepada rakyat Aceh, ban sigom Aceh, saleuem keumbali dari lôn, dari Abu Leuet, aneuëk Kabupaten Nagan Raya, beralamat Kabupaten Nagan Raya, Kecamatan Kuala, Gampông Sipampeuet, Dusun Ingin Jaya, Leupée, Rumoh Lorong Meulasah. Paham? Seki? Jika ingin bertemu dengan saya, tinggal telepon saya. Langsung muncul Seki dan anak buah Seki. Karena kuhalangi awak kah peugah-peugah merdeka tadi. Pakon? Karena pengkhianat dalem. Ilôn kon hana galak nyan, tetapi arah tujuan kah, ayo, luwat tahu kalau nah. Ingin mengorbankan rakyat Aceh demi kepentingan kah sendiri. Silahkan yang terpengaruh, silahkan. Saya hanya memberitahukan. Sigoe teuk lôn bi saleuem, mudah-mudahan rakyat Aceh ataupun bangsa Aceh nyang na ban sigom Aceh, baik pun nyang na di luwa Aceh dalam perantauan, mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, geupeumudah segala urusan, beugeupelancar segala rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeujiôh bala oleh Allah kepada rakyat Aceh dan bangsa Aceh nyang na ban sigom Aceh, baik pun nyang na lam perantauan nyang teungoh mita nafkah, dan juga hana tuwoe cit kepada alim ulama yang sangat lôn peumuliakan. Mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, bék na rintangan dan halangan dalam membangun, membina dan membangkitkan semangat-semangat agama Islam di bumi Aceh. Semoga alim ulama geutanyoe nyang na di Aceh saban sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Salam hormat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka limong boh watée, bék tuwoe bangsa Aceh. Supaya geutanyoe, Allah akan senantiasa memerintahkan malaikat untuk menjaga umat, untuk menjaga hamba-Nya dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga tanyoe banmandum beujeuet keu saudara, si putéh tuha muda, inong ngon agam, adoe ngon aduen, serta gurée lôn. Saban sabe geutanyoe Bék tuwoe tameudoa bak Allah. Meunyoe geutanyoe jroh niet lam até, segala masalah ureuëng-ureuëng nyang dengki khianat keupada geutanyoe, insya Allah, meunyoe geutanyoe gleh tapeujak buet, meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi niat tanyoe suci untuk tapeujuangkan keubeunaran dan keuadilan, maka Allah akan senantiasa menjauhkan segala mara bahaya kepada kita. Takab bansa toko lom. Insya Allah. Tapi meunyoe geutanyoe kuto, niet lam até hana jroh, suatu saat Allah akan menunjukkan malapetaka kepada geutanyoe, wahai rakyat Aceh nyang lôn peumuliakan. Assalamualaikum sigoe teuk.